Biar dia bisa ngojek lagi. Amin. Saya juga doain dong, Pak Haji. Iya, lu minta doain apaan? Biar dapetin Sarah. Iya. Iya dah, gue doain lu ya. Yang banyak biar lu dapet Sarah. Tapi jangan lupa. Apa? Iya. Ngaca lu lebih banyak lagi ya. Ngapain lu kesini, Din? Apa kabar, Pak Haji? Baik. Lu ngapain kemari? Maaf kalau saya ngeganggu. Saya bawa baju koko. Siapa tahu Pak Haji mau. Nyampe. Ini, Pak. Tadi katanya jadi 40.000 ya? Iya, Pak. Sebentar kembaliannya ya. Nggak usah, Pak. Ambil aja kembaliannya. Buat saya? Iya, untuk upah nunggu. Alhamdulillah, terima kasih, Pak. Iya, sama-sama, Pak. Ya. Ke rumah pacar saya. Hei tukang ojek, tolong anterin saya ke Jalan Rawa Bebek. Ke rumah pacar saya. Iya. Pur, lu kenapa muka lu kesel begitu? Kayak kena kagak dapet setoran. Saya kesel sama dia nih, Pak Haji. Iya, kenapa? Kesel sama si Jono? Saya udah bilang, kalau ada orderan dari Sarah, jangan diambil. Ini diambil juga, gimana saya nggak kesel? Sorry cuy, aku juga kan butuh duit cuy. Besok jangan lu ambil lagi. Oke, nggak apa-apa. Yang penting mana gantinya? Ganti apa? Kok ganti apaan? Kalau aku nganterin Sarah, otomatis aku dibayar, dapet duit. Kalau nggak nganterin, ayo. Emang gitu, Pak Haji? Iya kan gitu, Pak Haji? Iya, bukan urusan gua. Makin ganteng aja Pak Haji, pakai baju itu jadi diambil ya. Bisa aja lo baik-baikin gua. Bayar, Be. 100.000 nih, Din. Terima kasih Pak Haji. Saya permisi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yoi, lu kenapa nyuruh gua beli baju sama dia? Babe, si Udin kan baru mendingan. Kalau dia dapet duit, dia jadi semangat, Be. Ntar dia bisa normal lagi, Be. Ada orderan aku nih, Pak Haji. Iya, udah, narik sono. Biar dapet duit banyak ya. Ya udah, aku jalan dulu ya, Pak Haji. Iya, hati-hati. Lu jangan ngebut. Besok jangan lu ambil lagi. Hah, kamu larang-larang aja nggak modal kamu. Berapa gue bayar? Gue bayar berapa? Ya udah, tiap nganterin Sarah aku dikasih 20.000. Oke, nih. Tuh. Apaan? Tuh, Haji. Gak sopan tuh. Udah dikasih modal, malah gini-gini doang. Gak ada apa-apanya. John, itu cuma contoh orang ngasih modal. Tadi aku lihat kamu sama tukang ojek lain. Iya, Kenapa? ya pengen aja. Kamu lagi berantem ya sama Mas Pur? Enggak. Masa? Bodoh. Assalamualaikum. Salam. Rumah Asam Pak Haji ya. Iya. Iya. Eh, Min. Si Ramdan masih di rumah sakit. Nggak tahu Min Pak Haji. Iya. Emang lu kagak nengokin? Kemarin sih cuma ngantu Laras doang. Iya. Lu doain aja. Biar dia bisa ngojek lagi. Amin. Saya juga doain dong Pak Haji. Iya. Lu minta doain apaan? Biar dapetin Sarah. Iya. Iya dah, gue doain lu ya. Yang banyak biar lu dapet Sarah. Tapi jangan lupa. Apa? Iya. Ngaca lu lebih banyak lagi ya. Iya. Assalamualaikum. Salam. Rumah Asam Pak Haji ya. Iya. Iya. Eh, Min. Si Ramdan masih di rumah sakit. Nggak tahu Min Pak Haji. Iya. Emang lu kagak nengokin? Kemarin sih cuma ngantu Laras doang. Iya. Lu doain aja. Biar dia bisa ngojek lagi. Amin. Saya juga doain dong Pak Haji. Iya. Lu minta doain apaan? Biar dapetin Sarah. Iya. Iya dah, gue doain lu ya. Yang banyak biar lu dapet Sarah. Tapi jangan lupa. Apa? Iya. Ngaca lu lebih banyak lagi ya. Iya. Sarah, Iya, aku boleh nanya kan? boleh. Sebenarnya perasaan kamu sama tukang ojek kamu yang biasa itu gimana? Mas Pur, Iya. aku boleh nggak jawab kan? Mah, tadi si Kasman kesini. Ngapain Bang Kasman kesini? Dia nanya, apa bener Mama mau jualan kolak? Terus papa jawab apa? Iya, Papa jawab, iya bener. Terus Bang Kasman gimana? Dia kayaknya kecewa, Mah. Loh kok kecewa? Piye toh? Soalnya dia juga mau jualan kolak. Terus Papa bilang apa? Ya Papa bilang aja, Man, lo kagak usah jualan kolak. Nanti kasihan sama orang, susah nyari cendol. Oh iya ya Pak, Papa bisa aja. Bukannya bisa aja, Mah. Emang bener. Itu kan rezekinya si Kasman. Iya ya Pak ya. Nggak puas sama jawaban aku tadi. Puas. Terus ngapain lagi ke sini? Aku mau kasih tahu kamu. Mau kasih tau apa? Kamu dipanggil ke ruangannya Bu Siska. Bohong. Ih, beneran. Beneran? Kamu nggak percaya? Ya udah bilangin Bu Siska nanti aku ke sana. Bilang aja sendiri. Assalamualaikum. Husna, kamu di mana? Oh, ya udah deh. Nanti kakak bilangin ayah. Nisa, kamu mau kemana? Tadi Husna nelpon, katanya dia minta dijemput ayah. Kok nggak telepon ayah? Nggak tahu, kata Husna nggak diangkat-angkat. Ya udah, kamu kasih tahu ayah sana. Bunda aja deh. Loh, kok bunda? Kan kalau bunda yang ngasih tahu ayah, ayah bisa lebih buru-buru jemput Husnanya. Kamu paling bisa. Ah, minta uang. Buat apaan? Mau ke tempat temen.